Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 2 tarík Januari 2026, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Mongdur uttore Cílhali, Kiyambong, aró héndilla hoiyekkán farar mazé kessú kessú Rohingya ókkol asé, zetará 2016-17 lótiyaré tái giyé goi Bangladecót no aiyé hijrot goríyaré, yar baade ek farar mazé takriban 15-16 góror dóre asé. E zalem nazi Mog bagiye aijja ek mac lóti óiye dé, hé Cílhali elakat asé dé Rohingya ókkolor uore honó kosúri sára zai zulum perecani ókkol lagatar gorát roiyé. Goittí goittí ehón tarár hálot eddúr gorí félaiyé dé, ziín Cílhalir mazé kessú Rohingya ókkol asé dé asé, hítararé tuáñra eçé tái no faribá, tuáñrattu kuar bilor mazé zoi foribó héen hoiyaré e nazi Mog bagiye ordar goijjé. Ar zaibar cómot mazé tuáñra age ende dáiyo gór duar eriyaré tuáñraré héçe intizam gorí diyé héen hoi góttu farattu niyalai félaiyé. Ziín dón sombotti goru sóol ókkol asé híinoré arekbar aiyaré loi faribá héen hoi zobordosti taráre nizaiyaré kuar bilor mazé nizaiyaré félai aijjé goi. Ar hítararé ehón sóru saman ar goru sóol iín loibolla aitó no der. Ham yián e nazi Mog bagi adde. Ar uggúa Kiyambongor Oicoromu Jangille uijjonto Mog bagi loi miliyaré e goru sóol dón sombotti iín kobza gorí félaibálla buliyaré yián zobordosti goijjé dé héen hoi elekar local report zana giyé. Ar ehón uijjonto e zalem nazi Mog bagiye hás gorí Arkanot Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé 24 gónta endilla hófiyator uore zulum ar kotole am ar decóttu niyalai félaibálla lagatar e zulum gorí dómki di kucíc gorát asé dé yiáno. Kessú kessú ehón uijjonto nazi Mog bagir dalali tabbegiri gorédde iínor zoriya Rohingya ókkol Mog bagittú aró bicí zulum tará gorér héen hoiyó elekar reportottú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, e nazi Mog bagi ehón hás gorí Mongdur toonot ar toonor atrafor mazé asé dé Cói Zauti ar oinno oinno fara ókkolor mazé nazi Mog bagiye nuwa gorí cail gorí hás gorí 18 bosór umor óiye dé héndilla Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkolóre gór gór zaiyaré sarang gorér goi. Sarang gorí baade hítararé ekkattha gorí Mog bagit gólaibálla dómki di lagatar kucíc gorát asé. Héçe 18 bosórottú nise umor asé dé héndilla yó Rohingyar maiyafuain morotfuain ókkol asé dé asé. Ar hás gorí Mongdur toonot baziyaré asé dé Cóizar elekat fara ókkolor mazé ziín 18 bosóror nise asé ar 18 bosóror uore asé, hítararé afosor mazé toksim gorí féler. Héçe bútore e nazi Mog bagir memboror zonottú farar maincé fusár loiyé dé, maiyafuaindór lis kiyólla loódde héen hoi fusár loiyé, juab diyé dé, maiyafuaindóttu yó hámaha Mog bagit góla foribó, thillín luwa foribó héen hoi juab diyé. Aró ehón hás gorí Mongdur toonot ar toonor uttor dháke doin dháke kessú Rohingya ókkol asé dé hítarar aázar pawonti bicí thaith gorí félaiyé, aitó zaitó no der. Ar aaza goríbolla zorurotor uore zodi zaa foredde óile Mog bagittú zaiyaré habos luwa fore, ziín zaga zaga ULA komiti banai diyé. Ar ekkán habosor fisé 10,000ttú 20,000 uijjonto thiañ yó lo. Ar zendilla 2024or mazé zobordosti e zalem nazi Mog bagiye Rohingya ókkolóre ham goráibolla mojbur goijjíl, ar dháhottú military council hókumote hás gorí militaryr fúañti ham goráibolla mojbur goijjíl. Hén thaimor mazé e nazi Mog bagiye ar Mog bagir midiya ókkole lagatar hóbor ókkol hoóat accíl dé, lekát accíl dé, military council hókumote Rohingya ókkolóre zobordosti militaryt gólar ar Rohingya ókkole yó militaryt góler héen hoiyaré zibá 2024or mazé Rohingya military buli hoiyaré uggúa program goijjíl, híbar lagatar guzorat accíl. Ehón hé nazi Mog bagiye Rohingya ókkolóre zobordosti Mog bagit gólaibálla ar Mog bagit no góledde óile decóttu zoi foribó, mari félaibó héen hoi dóñk di di e kucíc ókkol gorér. Iínor uore e nazi Mog bagiye hátiyaror bol loi Rohingya ókkolóre mojbur banai gorédde gorér, ar iínoré honikké hoóiyaiyó nái, ar honikké fíkir goróiyaiyó nái. Lagatar zendilla mone hoó endilla Nazi Mog bagiye gorí zargói bóliyaré elekar local report Mongdo Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Bormar zalem military council hókumotor torfóttu aijja ekkán elannama jari goijjé. Elannama híyanor mazé ehón Bormar immigration lawakar torfóttu hás gorí ziín Bormar Tairensa Nangensa citizen card baade registration card hodún asé, ziín hás goríyaré Rohingya ókkolóttu aró oinno oinno zat ókkolóttu asé dé asé. Ehón íinoré lawakar immigrationor zimmadaror torfóttu elan goijjé dé, zetarár card ókkol házi giyé goi, façi giyé goi, híinoré dubara lawaka immigrationor torfóttu niyalai dibou. Ar ei yián gorédde ehón ehón Bormar mazé bút soledde asé, bút dibolla bóliyaré asan óibolla, ar muúmikká zaiyaré yó bút dibolla asan óibolla hoóiyaré militaryr torfóttu uggúa intizam goijjé dé bóli hoói hóborot leikké dé asé. Ar zetarár registration card házi giyé goi, hóraf ói giyé goi, hítara aiyaré ziín elaka ókkolor mazé card íin niyalai dibou dé, endilla program ókkol goijjé héçe aiyaré dorhás dibolla, ar muúntu zaiyaré bút dibolla bóliyaré asan óibolla, bútor thaimor mazé oinno oinno ziín card ókkol asé dé asé, Bormar document ókkol íin beggúlun fúañti aníbolla, ar dubara register goríbolla, ar zetaráttu card házi no zagói, yá façi no zagói, ítara zodi aiyaré endilla list de dé óile, ítarar sañte action loibou, karwai goríbou. Ar yiánoré military council hókumote furusot hísafe diyé dé, zetarár registration cardor mazé nombor ókkol buzí giyé goi bút dite muckil ór, ítarattú híyan asan óibolla, sirif emergency tor uore yián order niyalai diyé dé hén hoiyó hóborot leikké dé asé. Hóbor yián hon mani héndilla muktalif hás gorí Rengunot ar Bormar muktalif town ókkolor mazé kessú Rohingya ókkol asé dé asé, zetará registration card loiyaré ehón ehón solafira gorér. Ar héndilla Rohingya ókkol asé dé hítarattú furusot hísafe yiánor mazé yó faida gorí fare fán hóbor yián hás gorí zanai diya giyé dé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, Bormar military council hókumotoré mukammol tor uore Cinaye sáñt di zaibou dé, ar ehón foijjonto Cina edde military council hókumot loiyaré uggúa afosor mazé muttafek muahida asé. E muahida íba takriban military council hókumotor 5 bosór foijjonto ana kuuk gorí baade ehón furafuri somojor mazé aiccé en hoi Bormar kessú NUG dhoilla siyasi dhai ókkol ar endilla kessú midiya ókkol Bormar asé dé asé, híinor mazé lekédde asé. Goto hailla lóti lagatar hás gorí ehónor búthor woktór mazé Cinaye zeddúr foijjonto military council hókumotoré sáñt di zar, iín beggúlonottú buzá zadde Bormar dákili mamalar mazé Cinar ehón soledde búthor mustokil muahida uggúa banaiya asé. E muahida híba loiyaré military council hókumote bút gorí zadde héndilla yó leikké dé asé. Aró hoódde mustokil kontrol gorí zar, ar iínor mazé endilla zaré zendilla uska forer héndilla Cinaye uskaiyaré furafuri Bormar military council hókumotoré sáñt di ar siyasi hálotor mazé Cinaye yián zimmadari hísafe military councilor bút kamiyab óibolla bóliyaré gorí zadde hén hoiyó BBC hóboror mazé leikké dé ettú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog bagiye ehón hás gorí Mongdur townor atarafor mazé, Mongdur uttor dhákottú asé dé Nancongoti aró oinno oinno fara ókkolottú hodún Rohingya ókkoloré tuli diyé. Tuli di baade hítarattú kúfiyator uore bídiyo banai lodde Mog bagiye. Hotá ókkoloré rekod gorí lor. Goto 30 tarík Disemboror mazé manúic ókkoloré dhakiyaré ekkattá gorí uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé bic dhoilla dóñk ókkol ar hátiyaror bol loi zobordosti góttu niyalaiyaré manúic ókkoloré ekkattá gorí baade bic dhoilla dóñk ókkolor zoriya ehón manúic ókkol gór duar eriyaré kessú kessú Bangladecór mazé híjorot gorí aizar gói de asé, ar kessú luwai luwai tágileyó mogor ehón foijjonto e Nazi Mog bagiye talac gorát asé, ar fúañti fúañti hítarar dón sombotti mal doulot ókkol kobza gorí ligiyé goi de yó asé. Ar mal doulot ín Mogoré bora sorat gorí di féledde yó asé, ar Moge hósta dam loi kini lodde yó asé. Yiánor motolob, hás gorí Rohingya ókkolóre ehón zibá Nazi Mog bagiye plan gorí Mongdu Bosidongottú niyala féler, ibá Mog bagir moksód asé dé Rohingya sára Arkanoré Mog dec banaibár, yiánor uore mukammol tor uore Nazi Mog bagiye kucíc gorí zadde yiáno elekar local report Mongdu Daily Newsot leikké de asé. Ar goto 25 tarikor din zibá Nazi Mog bagiye farar manúic ókkol loiyaré mitin goijjé, mitinor mazé takriban 30 tarik foijjonto thaim diyíl. Aijja 2 din lóti óigiyoi goi manúic ókkolóre lagatar domki dobaw ókkol diyat asé dé yiáno elekar local report zana giyé. Ar hás gorí farar zimmadar Jahangir asé, íbar torfóttu 30 tarikor din faijjaré hoói diyé dé, tuáñra farattú niyoli zogói, hén hoóiyaré. Ehón foijjonto elekat asé dé kessú Rohingya ókkol becá-becí dhorot ar hóufor mazé asé dé yiáno elekar local report zana giyé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.